Diakah bintang Lux pilihan Anda? Pleasure together. Diakah bintang Lux pilihan Anda? Pleasure together. Satu di antara tujuh wanita jelita ini akan terpilih menjadi bintang Lux baru. Venus is my morning star, my vanity, friendship in the eyes of Mars. Siapakah pilihan Anda? In Neptune's shower, I can hear the beauty of the sea. Green messenger, bring me something new out of this world. Tadi gue lagi kondangan ya, taki si Rohaya. Jakarta sama lakinya tuh katanya Jakarta aja mah nggak pernah macam-macam sama perempuan lain begitu. Dia mah bisa banget gosipin orang Jakarta. Orang-orang Jakarta pada punya laki pada kagak diurusin, pada nggak semenggah. Lah aja kagak tahu si Rohaya. Lakinya lagi main sama gila, main sama perempuan lain. Lah janda kembang cakep banget tuh si Rohaya biar dia tahu rasa. Dia kagak tahu aja kayak kita kondangannya kok ya. Sama rame. Ye, jangan kagak tahu. Makanya kalau punya mulut jaga tuh. Jangan suka ngatain laki orang, jangan suka ngomongin rumah tangga orang. Laki lu urusin dah. Gua ngeliat lagi main sama janda emang enak. Makanya jadi orang jangan suka ceriwis aja, punya mulut jaga tuh. Laki gua mah terang-terangan emang jam gila dari dulu. Kalau laki dia memang di rumah mulu tadiannya. Jatuh juga ngomong lakinya kagak pernah main gila sama perempuan. Digorok-gorokin sama lakinya dia mau tahu mau aja si Rohaya. Emang enak. Makanya jangan terlalu percaya sama laki sama Rohaya, ah, Rohaya. Maunya digorok-gorokin sama laki lu. Iya sih lu dicukupin, duit dicukupin, gelang dicukupin, cincin dicukupin, lu minta apa aja dibagi sama laki lu. Lah, tapi hati dibagi dua buat apaan? Cintanya dibagi dua, emang enak. Makanya jangan suka comel, punya mulut, jaga tuh makanya. Jaga aja rumah tangga lu sendiri, jangan suka ngurusin rumah tangga orang. Begitu kerjaan lu tuh, begitu tuh. Merotes aja sama urusan orang. Ya, nah enak. Syukurin, syukurin. Gak boleh begitu jadi orang tua ya, kudu nengain. Jangan kadang-kadang begitu. Menantunya mah udah baik banget sama mertua. Udah sayang banget sama mertuanya, kadang-kadang mertuanya yang kagak semenggak. Kan ada aja rumah tangga mah. Kalau nggak ipar ya saudara, kalau nggak saudara ya abang, kalau nggak abang ya encing, kalau nggak encing ya encang. Ada aja. Makanya biar pada sabar begitu, namanya rumah tangga mah ya wajar aja berantem dikit-dikit mah. Begitu. Lu kadang-kadang jadi menantu, kadang-kadang cules banget cules. Ogah banget begawe, ogah banget nyariin mertua. Kadang-kadang mertuanya, mantunya udah baik banget, kadang-kadang diomongin selebar kampung. Menantunya mentang-mentang menantunya susahan, mentang-mentang menantunya kagak ada punya, begitu. Mentang-mentang keturunan siapa, siapa jangan makin ngeliat keturunan, belum tentu kan namanya menantu juga soal saat dia berubah. Begitu, dia berubah, namanya juga menantu, kita ajarin baik-baik, kita terapin. Kadang-kadang lu jadi mertua, kadang-kadang begitu. Kagak bisa nyontohin yang baik, begitu. Ngomongin menantu mulu, bagaimana menantu lu kagak mau kesel sama lu. Kadang-kadang jadi menantu lu begitu, kadang-kadang pelit banget sama mertua. Sama ipar lu pelit banget, medit banget, ogah banget, akur begitu. Orang mah masa biasa sama-sama, ayo rame-rame kita koreksi diri masing-masing, apa kesalahan kita biar rumah tangga rukun terus sampai tua. Jangan ngeruin orang lain, jangan dengerin orang lain, namanya udah di luar rumah tangga kita emang orang tua, saudara, udah kagak ikut boleh ikut campur, kagak ada yang boleh ikut campur, kita aja berdua udah yang ngerasain susah senang. Makanya suka ngadu sama orang tua, kagak makan jangan suka ngadu sama orang tua, nggak punya duit jangan suka ngadu sama orang tua, jangan suka ngadu sama saudara kita. Kan kadang-kadang lu begitu, apa-apa ngadu, apa-apa ngadu sama orang tua, apa-apa ngadu sama saudara lu. Kan begitu akhirnya ribut, diomongin tuh bini lu, diomongin tuh laki lu, sama keluarga lu, begitu jangan, kagak boleh. Rumah tangga mah udah kita telan sendiri, pahit getir kita telan sendiri. Karena yang lu pada yang dedemenan elu, yang pada pacaran elu, yang milih-milih ya elu, pasangan elu. Masa lu pada ribut, rumah tangga baru 2 bulan udah pada bercerai, mau jadi apa emang lu? Wah.